Азарға, ас. Четвёртое значение. Терять, лишаться кого-либо, чего-либо. Ибдең астаң азарға. Терять дом, лишаться домашнего уюта. Харындас туңмадаң азарға. Лишаться близких родственников. Чир-суғдаң азарға. Лишаться родины. Хара хулахтаң азарға. Лишаться зрения и слуха. Оңдайы пазынаң азарға. Морально опуститься. Айдаң кӱннең азарға. Лишаться чувств, умереть. Пу чирдең азарға. Быть в невменяемом состоянии. Сағыстаң азарға. Лишаться рассудка. Уйғу чадынаң азарға. Лишаться покоя. Быть в тревоге. Чарыхтаң азарға. Умереть. Чарых во втором значении. Азах, азағы. Нога, ноги, стопа, ступня, лапа животного. Лапка птиц и насекомых. Оң азах, правая нога. Сол азах, левая нога. Аң азағы, звериная лапа. Хас азағы, гусиные лапки. Алын азах, передняя нога, передняя лапа. Кизін азах, задняя нога, задняя лапа. Азах чох. Без ноги, безногий. Хыйыр азах, косолапый. Олғаннар чылас азах, дети босые. Чалас азах чӧрерге, ходить босиком. Азах алтында, под ногами. Азах узы, стопа, как мера длины. Азах табаны, подошва ноги. Пастаң азахха теере, с головы до ног, сверху донизу. Ножка мебели и так прочего. Подпорка, опора. Стол азағы, ножка стола. Ағас азах, протез. Конец. Тағ азағы, подножие, конец горы. Чыл азағы, конец года. Азах аар, беременная. Азах аар ипчі, беременная женщина. Азах паа, тягость в пути. Азах аларға, подсадить на коня и так прочее. Азах алнына сығарға, обогнать. Азах алтын кӧрбеске, бежать в хорошем настроении. Азах алтында харыларға, мешаться, путаться под ногами, больше о детях. Азах метке саларға, ставить об заклад. Азах паа кизерге, резать путы, чтобы ребёнок начал ходить. Азах паа поларға, быть помехой кому-либо. Азах пазар чир чох, некуда ступить ногой, яблоку негде упасть. Азах саптырарға, остаться с носом. Быть обманутым кем-либо. Занемочь, с горя. Азах тударға, держать ребёнка за ножки при оправлениях. Азах тынандырарға, отдыхать. Азах харарға, подставить ножку кому-либо, навредить кому-либо. Азахтаң кірерге, сглазить. По суеверным представлениям, с ногами человека приходят нечистые силы, особенно вечером, и больному становится хуже. Сравните азах сирға. Азахха кірерге, начинать ходить, о ребёнке. Азахха пик турарға, крепко стоять на ногах, жить зажиточно. Азахха турарға, встать на ноги, выздороветь. Азахха турғызарға, поднять, поставить на ноги кого-либо, вывести в люди кого-либо. Азахха тӱсір саларға, развалить что-либо, разорить что-либо. Азағы чирге теңминче, Под собой ног не чувствует от радости. Азағы чоғыл тоғынча, істі чоғыл ісче. Трактор. Ног нет, а трудится, живота нет, а пьёт. Трактор. Азах пысхах, азах пысхағы. Собирательное. Ноги животных. Переносное. Помеха, тяжесть в пути. Азах пысхах поларға — мешать кому-либо. Разговорное — мешаться. Азах сирге, азахсы. Подвергнуться сглазу, тяготиться чьим-либо присутствием, о больном. Кірген кізідең азах сирге, тяготиться присутствием постороннего, о больном. Азахсырас, азахсыразы. Азахсырирға, этническое сглаз. Азахсырастаң хорығарға, бояться сглаза. Азахсырирға, азахсыра. То же, что азах сирға. Ағырығ кізі азахсыридыр. Больной с приходом постороннего чувствует себя хуже. Азахтазарға, азахтас. Взаимное от азахтирға. Касаться друг друга ногами, сидя напротив друг друга. Спать с кем-либо валетом. Оолахтар азахтазып узупчалар. Мальчики спят валетом. Азахтанарға, азахтан. Оправиться, окрепнуть. Ағырған соонаң азахтанарға. Оправиться после болезни. Переносное. Развиваться, совершенствоваться. Хакас литература кӧріндіре азахтанча. Хакасская литература заметно развивается. Переносное. Становиться на ноги, стать самостоятельным. Хоныхта азахтанарға. Стать самостоятельным в семейной жизни. Чахсы азахтанарға. Зажить в достатке.